This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Tiene aumento vacuna contra COVID-19 conocido como el AstraZeneca y Sinovac. 60 medical frontliners del West Mincom ya recibía vacuna ayer. Aumento 8 ya para na total de 68 positivo caso de COVID-19 na syudad. DOH ya registra 64 tiene side effect na más de 3,000 ya recibí vacuna na rehiyon. Debe kada barangay el tiene mga fire truck según na Bureau of Fire Protection. Alcalde Climacoy expresa gratitud na alto rating siya sa kael syudad na road clearing operation. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas pueblo de Zamboanga, yo si Noning Antonio. Itakiel detalles del Maga Noticias. Y ligaya el aumento COVID-19 vaccine, particularmente el AstraZeneca y aumento Sinovac vaccine. Es la historia de Albert Luna. Yaligaya ayer el mga COVID-19 vaccines como el AstraZeneca y aumento Sinovac vaccine. A las 2 pasada ayer, cuando llegué el aeroplano del Cebu Pacific viajé desde el Davao para la ciudad, llevando el 10,000 magadoses del AstraZeneca y 10,000 doses también del Sinovac para el entero región. Personalmente, encuentra con el magabacuna el Regional Director del DOH-9, Dr. Joshua Villantes, y cuantos oficiales del DOH y FDA. Insigides con este transporta para alin na cold storage facility del DOH-9 na kalarian. Siguro informasyon, que el liga aumento maga Sinovac amo el segundo doses para del mga Kenya recibía el más temprano primer dose del vacuna, mientras el los demás sobra, el entendido para na priority group ya. Mientras el 10,000 doses del AstraZeneca amo para con aquellos mga medical frontliners, Kenya man voluntario para recibir con el vacuna también. Total de 1,000 mga vial del AstraZeneca el liga, que 10 doses cada vial el puede según usa na priority group del DOH. Si puede a completa con el 100% mga medical frontliners na priority group del DOH. Si puede completa man vacuna el 100% con el mga medical frontliners na mga publiko y privado hospital. El man vacuna también con el mga senior citizens quien parte del segundo priority group y aka 3 priority group amo el mga los demás mga senior citizens. Aka 4 el mga pobre vivientes del ciudad. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Total de 50 mga medical frontliners del Western Mindanao Command baho na Camp Navarro General Hospital el recibí con el Sinovac vaccine na di ila vaccination que hace na gymnasium adentro del campo. Una recibí el GS mga medical frontliners del miércoles como parte del di ila ceremonial vaccination. Y aclara el militar que mga medical frontliners solamente el una recibí el vacuna siendo aka 5 na priority group mga otoridad para recibí con mga vacuna. Ya llegaya na total de 68 activo caso de COVID-19 el ciudad de Zamboanga. Esa es la historia de Albert Luna. Aumento 8 también el puede registra active case para de la ciudad de Zamboanga este tiempo. Base ng Zamboanga City COVID-19 data tracker tamandamira que del marzo 8 data tiene 68 active case otra vez al ciudad de Zamboanga. El recover ya liga na 3,954 mientras pijo el número del COVID-19 deaths que tali ahora na 189. El total confirmed case ahora de la ciudad de Zamboanga tali ahora na 4,211 ya. 8 solamente el reciente aumento para de la ciudad. Na reciente data también del DOH Regional Case Bulletin na data del marzo 7. Tiene aumento 13 active case ya puede registrar na rehiyon. Tiene aumento 13 para del Zamboanga del Sur. Na breakdown del active case del rehiyon. Número 1 el Zamboanga del Sur con 93 active cases. Segundo otra vez el Zamboanga del Norte con 68 active cases. 66 na ciudad de Zamboanga. Zamboanga Sibugay con 47 y 2 na ciudad de Isabela. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ya puede registrar na región 9 el 64 mga kaso de ya tiene side effect después que clava kanila mga bakuna de Sinovac del más temprano. El 64 caso dentro de 3,185 yaman bakuna na entero región. Mayoría del mga side effect ya sinti mga vaccines o na mga vaccines digo amo mga mild symptoms. Da duele de brazo y cuantos nila el yaman buyong después el 2 días recibí con el vacuna. Pero esta segunda normal el de estos condición este tiempo y no hay grave mal efecto que ya sinti na salud. Mientras tanto, el BFP ta empuja para el punida del mga fire station y fire truck na diferentes mga fire stations na syudad. Es el report di Marites Espartero. Ya admiti el Bureau of Fire Protection que mas ta necesita ya sila el aumento fire truck para el efectivo responde na quema. En tal caso ay tiene seguiditos quema na ciudad. Na datos del BFP, tiene total de 27 mga fire trucks el ciudad, donde 12 aquí el penetrator truck. Pero actually, ma'am, ideally, with the population that we have, tan recommend gani yung ma'am, except for those barangays, akal mga far-flung barangays na poko lang el population, pero akal mga barangays na tiene gayot population, kabar manada ya sila ma'am structure within na diila jurisdiction, dapat tiene gayot ma'am their own fire truck. El BFP ta advoka na mga barangays, tiene mga fire volunteer brigade para en tal caso tiene quema pronto el responde. En este tiempo, hindi pa todo mga barangay el tiene fire trucks. Si no hay man ma'am el barangay equipo like fire trucks, encourage kami kanila ma'am na man stored water akal by blocks. So akel intended lang gakel ma'am para na mga lalo na akel mga lugar na fire prone, kini mga fire prone areas. Ta intende man asegun el BFP kay ta costa alto mga fire trucks, pero tiene man asegun el mga barangays disaster funding purposes. Uno razon del BFP ta rekomenda sila el fire trucks na mga barangays para pronto asegun apasigua na kema kay tiene vesta atrasa el llegada del mga fire trucks por causa con el traffic. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. I-expresa gratitud el alcalde María Isabel Climaco Salazar na alto rating siya dale el evaluating team que yang kabisal DILG con el ciudad de Zamboanga na road clearing operations. Asigun con el alcalde, hindi man este es 100% pero mas apiki asigun ese na 100%. Resulta sigun ese del esfuerzo ya sea el road clearing team del gobierno local para asegurar que ta puede cumplir el gobierno con el road clearing operation mandato del presidente Rodrigo Duterte por medio del DILG. El siguiente na mga notisya. Konsehal Kim Elago ta cree que hindi solusyon na problema de trafiko el flyover. Gobyerno lokal ya crea grupo para ayuda visya proyekto de flyover. Miembros del SSS debe chequear mga transaksyon di ila online. Yaliagay na total de 780,000 el destrozo del quema na ciudad hasta este mes de marzo. Tiene a nuevo jefe el estación del polis na Divisoria. Este y otro mga notisya después de cuantos mag-aviso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Budget-Wise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! Let our faith in God triumph over the pandemic. En calor del gobierno local de Ciudad de Zamboanga, muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, love ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Values-oriented, well-rounded students. Windowless now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah! Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El Consel Kim Elago cree que hindi solusyon na problema de tráfico el proyecto del flyover. Si porque taki el report di Marifi Tamayo. Tacre el Consel Juan Climaco Elago que hindi solusyon na problema de tráfico el proyecto flyover na Tetuan Highway para na Calle Camins donde ay construí con este. Asegún con Elago, este el razón si porque no hay el vota a favor para man concur con el orden ejecutivo del alcalde María Isabel Clímaco Salazar para temporariamente cerrar con el center lane del calzada desde Santa Cruz intersection para na Calle Camins para puede principio pone con el magaposte del flyover. Yan, improve lang to air flow del Santa Cruz. Santa Cruz veterans from veterans to Tumaga. Anya lang to yan improve. Pero ya perde tamen camino because they will be using 2 lanes out of the 6. So instead na kita 6 lanes, ya mira kita otra vez na 4 lanes. Come sila medyo. Puera con este, habla también si Elago que bien corto lang el flyover y talli el posibilidad man bottleneck el calzada donde abaha o man exit el mga vehikulo estaba arriba na flyover. Give me 5 years lang. After 5 years, man check kita si el traffic alina intersection de Santa Cruz will be better or worse. Asegun pa con Elago, alcanza na más o menos 1 bilyon de peso el presyo del proyecto. En vez de usa con este na un proyecto de corto flyover, más mejor si usa lang con este na otro proyecto como abrida del Maganuevo Calzada para solve con el problema de tráfico. Otro según maga manera para solve con el problema de tráfico na centro del pueblo, amo para man decongest con el centro del pueblo por medio de transferir con el City Hall y aeropuerto local paapuera del 7-kilometer radius y ancha con el magajutay calzada. More or less, el gastos de ese, more or less, hindi ba yung ben sure, no? Pero more or less, 1 billion se. Instead of putting up that 1 billion for that small, that jutay lang lugar on the, that 1 billion could approve and open up new roads around Zamboanga City and widen new mga existing roads. Pwede ba widen? And they can pay the landowners akal ba reasonable and accurate ano kayo price akal ba hindi rabial mga dueño del sierra kay they were compensated properly. Yaman objectamen según ele con el orden ejecutivo, siendo no pa ele puede mira con el feasibility study del DPWH 9 de este proyecto. Hende también según este incluido na Master Development Plan que ta recomenda el Palafox Group. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. El gobierno local ya crea un technical working group para ayudar visya con el proyecto de flyover. Es el historia a través de Birasi Marifi Tamayo. Y habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar que crea Technical Working Group el gobierno local para man-monitor y coordinar na DPWH 9 para asegurar en buenamente el implementación del proyecto flyover. Este siguiendo con el orden ejecutivo que man issue L para temporariamente cerrar con el center lane del calzada que ay sale afectado na implementación del proyecto igual na Santa Cruz para na Calle Camins. We have created the technical working committee that they will be working with the DPWH, all of the programs and projects para hindi namin affected el ating mga querido kompoblanos, especialmente once the projects are being done. Según con el alcalde, uno del cosa tavisya el gobierno local amo el fondo del proyecto. Y habla el alcalde necesita tiene available fondo el gobierno nacional para el entero proyecto, desde la fundación hasta completa con el proyecto. Pero el cosa según información niya llega na di su atención, amo que el fondo available ahora solamente el para na fundación lang pa del proyecto. Si hay atrasa según el compleción del proyecto por causa na asunto de budget, ay mas agrava el problema de tráfico na lugar en vez de solve con este. And this has been the question that we have said since before in the conditions that Dr. Apolinario set for them. Tiene bastante fondo para la acabada del entero flyover del antes congresista. Kaya cosa que no ponemos este tiempo para pagarlo. Moy habla conmigo el mga vivientes, el mga departamento que presenta ya del bajo del legal, tal el Mr. Cabido, tal también bajo de la representa sila del otro día kanaton, el City Engineer's Office. Ya pregunta sila, and that has been the very question that we have been asking since the beginning. We're very consistent about this. DPWH, do you have the funds to finish the flyover from its foundation up to the approach? But the answer is they cannot provide that because the only thing that they can tell us, el budget nila will be dependent. Si pwede ba daw kabakunin sa mga seselyama, mga foundation or poste, at uh mga gente, ito lang sila pwede kontesta. Once they acaba, ay pwede sila auto project now. Ito ba alcalde del Ciudad de Zamboanga importante el programa del flyover, el cuestión. Cosa pasa si hindi se ay acaba. Y habla para el alcalde no quiere ele que queda igual na bypass road el flyover que hasta ahora hindi pa ta completa y hindi pa totalmente ta puede gozar el magahente. This is a DPWH project. Mismo si Secretary Singson and I drove in that area. Yamunta kami, man-review lang ko nestos mga proyekto. El question, ta pwede ba kita usa en buenamente con el bypass road? ¿Cuánto por ciento ya va sería acaba? No sa pa debe hacer. Why? Because we have to set an example that because kita ya empieza, the dia era hace acaba. Oh, Kasi kita kung se hace acaba, el mga proyekto sa gobyerno ta queda lang habla kita unfinished, it will cause again a very great economic loss on the people, in the mobility of the residents, and these projects become habla kita unfinished. Y habla también el alcalde que no hay que hacer el asunto de política na proyecto. Y atrás lang implementa con el proyecto por causa na cuantos mga kondisyon kaya pidi el gobierno local na DPWH 9 antes puede hacer con el proyecto como el road widening na lugar, el feasibility study y otros pa. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El SSS tapela kon mga miyembros di ila para checkya en bonamente el di ila mga transaksyon online. Es el report di Marites Espartero. El Social Security System ta adverti con di ila miembro para chequea en buenamente con el di ila informasyon si ta somete na SSS, particularmente asegun na mga my.sss account. Asegun con el portavoz del SSS Zamboanga na Prabanal, el my.account na SSS puede maga miembro mira el estado como el claims y otros pa. Ahora, sa piligat kami kung ang mga employers and employees to double check, triple check sa information that they are encoding or enrolling na SSS para si liga el tiempo ya aprobaya el SSS bilang mga benepisyo ay hindi se atrasa or entra kasi sila bilang mga account. Okay, sabi ko, un numero laman sa mali, tagindes ng savings account sa otro. Although, we have also put measures to prevent kasi mga fraudulent mga claims. Kasi kita mo sa SSS, pero from the end of the employer, from the end of the employee, importante, during the enrollment pa lang ng mga account, correct niya mga impormasyon na dalis nila para hindi ya tarda, hindi yaman bira-bira el papeles or quote-unquote papeles, no, or el dila application. Debe asegun chequea antes el pasa si amobal informasyon ya pone para hindi koneste el diferi el sistema. Realmente, sa piligat kami el atensyon, no, el mga miyembro di ato, si el mga employers para check gat embonamente el dila mga impormasyon ke narehисtra sila na SSS, particularly na di ila mga my.sss account, no? Kasi my.sss account, amo si el di ila mga online registration na SSS para pwede sila check nga di ila mga datos, no? Mga status nila di ila claims, mga contribution nila, no? Todo impormasyon about del un miembro y del un kumpanya na pwede sa check nga na di ila my.sss account. Aquí mismo, na di ila account, na pwede pa niya sila man-enroll or man-nominate di ila mga disbursement account. Particularly, for example, yung di ila mga savings account. Wherein siguro, kung miyembro, si can file sila mga retirement, for example, or loan. LSSS, aliyat ang deposit o aliyat ang buta, el beneficios nila. Hindi yan ang cheque. Kay ese transaction, no? Taas sila ng SSS, paperless sila na dito sa lema. Umento pa dira banal, kay admitido el ahensya kay muchos siyempre, el no sabe pa usa el online transaksyon. Razon, si porque ta enfrenta problema na proseso, hindi ta receive el sistema kon el maga transaksyon. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Alcanza na 780,000 el destrozo del mga serie de quema que ocurrió en la ciudad. Total de 7 mga quema el registrado este año base na datos del BFP. 5 kill structural fire y 2 el vehicular fire. Asigun pa con el Fire Marshal Jacqueline Ortega, comparando del otro año na semejante periodo, total de 18 ya mga quema ya ocurri mientras no pa termina el mes. Alto ya el cantidad del destrozo. Advirtió el BFP que debe estar siempre vigilante mga vivientes para hindi kada víctima de quema. El Police Station 5 na Divisoria tiene nuevo jefe que asinta este día. Es la historia de Emil Tuban. El Police Station 5 na Divisoria tiene un nuevo jefe asinta este día. En anteaga tiene turnover ceremony ali na Police Station 5 na Divisoria y el nuevo jefe si Police Major Ramon Secogo Akyatan Jr. El releva con Police Major Julius Dawan como OIC Station Commander del mencionado estación. Así con el City Director Police Colonel Rexmel Reyes, este di la turnover of command ya planya sila con este kay si Dawan ay releva con Alparo ali na Sangali kaya pa sa el na 2 años na supuesto. Naging foremost consideration natin kung bakit nagkaroon tayo ng changes ng ating mga station commanders ay dahil una, yung Station 3 ay more than 2 years na siya doon sa Sangali, si Police Major Alparo. So, kailangan na natin siyang palitan and na-consider natin itong si Major Darawan, although 1 year 7 months siya rito, no? So, siya lang yung pwede natin mailagay doon as a yung mga dati ng opisyal dito. Asigún con este si Major Ramon Secogo Akyatan ay ACL el ko sa mga buen plano di Dawan para con el Police Station 5 na Divisoria. Kay este el primera vez el liga aquí na ciudad de Zamboanga. First time ko pa itong maging commander dito sa Zamboanga. Susundan ko yung mga policy niya na nagawa dito sa Divisoria at nang sa gayon na mapagpatuloy yung magandang values policy na kanyang pinatupad dito sa area ko nasasakupan. Si Akyatan niya sa Lena NCR na Manila ina Quezon City antes con el man assign aquí na Pro 9 i ali na Police Station 5 na Divisoria. Ito po yung first time po na napunta po dito sa Region 9 sa Zamboanga po. Doon kasi ako sa NCR, ang nung bagong pulis lang po, galing ako ng Manila, napunta ng Quezon City at itong bago kami ma-reassign dito sa Region 9, galing po kami ng Northern Police District. Tanchando pa este si Akyatan con el su nuevo assignment kay este el primera vez el ginda aquí na ciudad de Zamboanga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins. Dunkin' Yan. Sari-saring Dunkin' sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oo, sige. Ayos. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo. All for 259 pesos. Lagi tayong, minsan nagfe-Facebook, siyempre napapagod yung mata natin. Mula noong gumamit ako ng iBerry, kahit na gumamit ako ng matagal sa Facebook, hindi na namumula mula nung gumamit ako ng iBerry. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas, y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Let our faith in God triumph over the pandemic. En calor del gobierno local de Ciudad de Zamboanga, muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Pareho ka ba kung Kuya Dudong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya. Ampalaya, iron ug calcium, makatabang sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang maalala, ang Talan Herbs ay hindi gamot, hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. El policía puede arrestar con un persona el AK número 1 na di ila lista del mga personalidad na asunto de droga prohibido na barangay de Lunsuran en antes madrugada. Si Emil Tuban tiene este report. Policía puede arrestar con el un persona el AK número 1 na di ila lista del mga personalidad na asunto de droga prohibido alin na barangay Lunsuran en ante madrugada. El personal del Police Station 6 na Tetuan conduci bypass operation alin na barangay de Lunsuran resulta del arresto de este Serenante Alvarez alias Onyok, 32 años, residente de Bagundalan, barangay de Talon-Talon. Policía puede recubrir con el 6 paquete de sospechoso shabu, tiene valor de 56,400 pesos y el 1,000 de pesos marcado SEM. Durante su arresto, el policía puede mirar a su posición el un calibre 45 pistola con un magazine y 7 mga bala. Con el sospechoso el police para alina Police Station 6 na Tetuan para la investigación. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Y entrega ayer aga con un 5 metro casero culebra na oficina de veterinario donde akailang según este en de repente desde nakisame del un residencia na AMW Subdivision. Según con Dr. Arnedo Agbayani, ya puede según el culebra come con un gato donde durante la chequea con el estado del culebra ya se este sale na boca con el gato. Ta advertí el OCVET. Si tiene según maga ta encontrar animal que ta existí, lleva lang según na di la oficina para puede sila chequea y después entrega para na Animal Rescue Center del DNR donde allá observa dentro de 3 días si embonamente el estado del animal. Como el culebra, alarga lang según otra vez con este na wild area. Un persona muri na hospital después con este golpea maga desconocido persona na barangay Putik en antes madrugada. Si Emil Tuban tiene esta historia. Un persona muri na hospital después con este suplal mga desconocido sospechado alin na barangay de Putik en ante madrugada. Mga launa pasada en ante madrugada, el un kagawa de barangay de Putik ya puede mira con este si Jonas Gutierrez Bello aquí na Puente del Marcos Drive aquí na barangay de Putik y tiene el herida na su cara. El mga tano de barangay elama con el pulis y elama sila con el ambulancia y liba con el víctima na hospital. Yalama conmigo el kagawa si Acho Romano, etiendo gente tumbok na puente na Marcos Drive, so ya correo derecho na barangay hola mauban para anda kiresponde maala 1:15 lama conmigo el kagawad. So eliga kami ki ya conoció el víctima anak del Jamon uban tanod. Sí. So automatic ya mandi uno di mi uban corre na police station ma-reporta que tiene tumba. Sí. Na investigación del pulis de más temprano con el víctima, ya puede pa con este mira alin na Morning Glory, iya man purpiahan pa este con el un hombre por causa con el perdido wallet. Y mga launa pasada del madrugada, ya pwede con este mira alina puente tiene irida na sukara. Pulis arata si palimbisigasyon con este incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y aproba el Consejo Local na first reading con el propósito ordenanza para darle libre scholarships como empleado del gobierno local. Este semejante con el master's degree, doctoral y abogacía. Según con el autor del ordenanza, Concejal Rogelio Velasco, mucho mag-empleado del gobierno local necesita saka master degree o doctoral para o pero no hay, según este bastante sen. Según con Velasco, veto de este propósito ordenanza para más hace pa más grande con el potencial del mag-empleado de gobierno, especialmente en el servicio público, siendo sila el se llama engine del gobierno local. El policía puede arrestar con una persona con alegado shabu durante el buy-bust operation na barangay de Mampang ayer tarde. El detalle de ese report junto con Emil Tuban. Policía puede arrestar con el un persona con aligao shabu durante el buy-bust operation alina barangay de Mampang ayer tarde. El personaje del Police Station 6 na Tetuanyo conduci buy-bust operation alina Galvez Drive na barangay de Mampang. Resulta del arresto de este si Jomar Basilio, 33 años residente de alina mencionado lugar. Policía puede confiscar con el sospechado el 13 paquete de sospechado shabu, tiene valor de 13,000 de pesos y el 200 pesos marcado sen. Con el sospechado libal tropa para alina Police Station 6 na Tetuan para el más del investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora para con el condición del tiempo, taki si Albert Luna. Buenas noches, taki el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El experiencia pa siempre el isolated rains and thunderstorms al entero Mindanao, epekto del low pressure area. Anticipa kita ng mal epekto de este hasta na mga siguiente hora. Amo es el de aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna tabla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. El incidente del magamatanza que ta sucede en el país donde envuelto cuantos miembros del PNP ta afecta con la credibilidad del gobierno nacional, especialmente en las diferentes naciones que ta respeta con el derecho del carne humano y el justo y propio proceso de la democracia. Aparece el cosa ta descubrir el International Group que ta protege con el derechos humanos y el mismo Investigative Panel del United Nations ta usa con el palabra appalling na cuestión con el cosa ta descubrir ahora con este mga incidente de matanza donde de lo mismo asegún ta dale credibilidad con el evidencia de un state-sponsored acto de terrorismo contra con el mga crítico del administración. Taroga kita que el gobierno en puesto el ACDI pijo esfuerzo para limpiar con este más agrava situación y acusación. Esta situación es una mecha que puede instigar con el actos de filibusterismo contra con el gobierno, como el cosa ta sucede en Myanmar. El cosa kita ta tiene miedo si el mismo vivientes el perde el confianza con el gobierno o con la administración Duterte por causa con esta cosa ta sucede. El Philippine National Police en vez de procurar man whitewash con mga incidente donde envuelto dila mga personajes, debe dejarla con el NBI para hacer la investigación a ver para no manda con el vivientes perder confianza kanila. Este cuento lang, un poco de comentario, aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991 991-2970 o 991-2971. Es el mga noticia para este día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Hasta la mga siguiente noticias aquí na Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.